Cześć, witam Was serdecznie. W ostatnim czasie bardzo dużo profili udostępniło taką rolkę, w której pokazują, w jaki sposób przygotować barwnik pudrowy z takich ogólnodostępnych produktów, które macie zazwyczaj w domu, jeśli tworzycie jakieś dekoracje tortowe, jeśli robicie torty. I jak samodzielnie przygotować sobie taki barwnik pudrowy i nie musieć go kupować w sklepach cukierniczych. Specjalnie dla Was przetestuję, jak takie coś działa. Pokażę Wam to w takiej nie formie czysto tiktokowej, czyli bardzo krótkiej, kilkudziesięciosekundowej, tylko przeprowadzę Was przez cały proces tworzenia tego barwnika. No i zobaczymy, czy ten barwnik, który samodzielnie przygotuję, faktycznie będzie działał tak, jak ten barwnik, który możecie kupić w sklepach cukierniczych. Barwnik pudrowy potrzebny nam jest do tego, żeby na przykład pomalować sobie coś na masie cukrowej, żeby wypudrować sobie kwiaty z masy cukrowej albo z papieru waflowego. Tych zastosowań jest bardzo dużo i teraz ja sprawdzę, czy to faktycznie działa. Mam nadzieję, że Wam się to przyda i mam nadzieję, że będziecie po tym odcinku wiedzieli, czy lepiej zainwestować te pieniądze i kupić sobie barwnik w sklepie, czy samodzielnie sobie wykonać i czy będzie to dla Was wystarczające. Pamiętajcie też o tym, że razem z Magdą przygotowałyśmy już 2 wcześniejsze odcinki na temat barwników. Tutaj teraz w rogu macie link do odcinka, w którym pokazujemy Wam i omawiamy wszystkie barwniki, które można stosować w cukiernictwie przy tworzeniu tortu. Natomiast jest jeszcze drugi odcinek i ten odcinek, tutaj też macie ten link. Możecie sobie obejrzeć taki krótki odcinek o złotych barwnikach. Też bardzo często sprawia różnym osobom problem, jaki barwnik wybrać, jak go rozpuścić, więc właśnie pod tym linkiem znajdziecie sobie odcinek, w którym dokładnie to omawiamy. W pierwszym pojemniku mam skrobię kukurydzianą, w drugim skrobię kukurydzianą, a w trzecim skrobię ziemniaczaną. Użyję również barwnika żelowego w kolorze turkusowym i potrzebujemy również wodę oraz wódkę. W pierwszej kolejności wybieram skrobię kukurydzianą, którą zaleję wodą. Dodaję sobie barwnika żelowego. A następnie zalewam niewielką ilością wody. Pamiętaj, żeby tej wody nie dawać bardzo dużo, dlatego że im więcej jej będzie, tym dłużej nasza mikstura będzie schła. Bardzo dobrze wymieszałam sobie skrobię z wodą i z barwnikiem i nasza mikstura jest gotowa. W drugiej kolejności również używam skrobi kukurydzianej, ale zalewam ją wódką. Dodaję sobie trochę barwnika żelowego, a następnie dolewam alkoholu. I tutaj również muszę to wszystko bardzo dokładnie wymieszać. I mam przygotowaną drugą zawiesinę. I jako ostatniej użyję skrobi ziemniaczanej, do której dodaję barwnika. I zalewam wodą. Tą zawiesinę również muszę porządnie wymieszać. Teraz wszystkie te mikstury, te zawiesiny będę musiała wysuszyć. Najlepiej jest je sobie wyłożyć na coś i ja będę do tego używała kawałka papieru do pieczenia, na który wyleję sobie miksturę. Najpierw muszę ją porządnie przemieszać, dlatego że skrobia opada na dno. Wylewam sobie na papier. Ta zawiesina jest dosyć płynna. Próbuję ją sobie rozetrzeć na papierze, żeby była jak najszerzej rozłożona, wtedy najszybciej będzie schła. Teraz druga zawiesina, czyli skrobia kukurydziana z wódką. Ona jest już zdecydowanie gęstsza, ponieważ chwilę leżała i już wódka zaczęła parować, więc ta zawiesina jest gęstsza. Rozprowadzam ją po papierze. I jako ostatnią
Wylewam sobie na papier skrobię ziemniaczaną z barwnikiem. Tu też możesz zauważyć, że jest ona najbardziej intensywna. Ta zawiesina najbardziej złapała kolor, mimo że starałam się, żeby tego barwnika było mniej więcej tyle samo w każdej miksturze. No to tutaj jest najmocniejszy kolor, taki wpadający bardziej w zielony. Wynika to prawdopodobnie z tego, że jest to skrobia ziemniaczana i być może ona w inny sposób przyjmuje barwnik. Jako pierwszą przygotowuję sobie skrobię kukurydzianą z wódką. Ona jest już dosyć wysuszona, więc można ją spokojnie odczepić od papieru. I przesypuję sobie to do blendera kielichowego. A następnie zamykam sobie pojemnik i blenduję na pył. Wysuszona skrobia z wodą wygląda faktycznie jak barwnik pudrowy. Kolejna jest skrobia kukurydziana z wodą. Również przesypuję sobie do blendera kielichowego. I blenduję na pył. Tutaj też wygląda to jak prawdziwy barwnik pudrowy. Jako trzecią mam skrobię ziemniaczaną z wodą i tutaj mimo tego samego czasu suszenia ona jest troszeczkę bardziej wilgotna. Trochę gorzej odczepia się od papieru, ale również przesypuję sobie do blendera kielichowego. I tak samo blenduję sobie na pył. Ta mieszanka najmniej przypomina barwnik pudrowy i jest troszeczkę bardziej zbita i te kawałki są nieco większe. Mam tutaj skrobię kukurydzianą z wódką, z wodą, skrobię ziemniaczaną z wodą i prawdziwy barwnik pudrowy. Będę testowała na gładkiej i na chropowatej części. Tutaj mam część gładką, czyli tą taką fajniejszą papieru, a tutaj bardziej chropowatą, tą taką z dziurkami. Za pomocą pędzelka nabieram sobie skrobi kukurydzianej i próbuję malować. Na początku tego efektu nie widać, nic nie zostawia śladu. Sięgnę trochę głębiej po barwnik, ale śladu tak do końca nie widać. Nic mi tutaj specjalnie nie maluje. Teraz spróbuję na chropowatej części. Nabrałam sobie więcej barwnika, bardziej ze spodu, on jest bardziej wilgotny. No i tutaj już ten barwnik odrobinę działa, czyli mamy jakiś kolor. Muszę go tak troszeczkę wtłaczać w ten papier. Spróbuję jeszcze raz na tej gładkiej powierzchni. Wzięłam sobie barwnik bardziej z głębi, czyli bardziej wilgotny. I faktycznie trochę tego śladu zostawia, ale jest to takie w niektórych miejscach tylko. Ten barwnik nie zostaje tam, gdzie go faktycznie chcę dać, tylko tak bardziej losowo. Teraz będę testowała skrobię kukurydzianą z wodą. Tutaj ten ślad faktycznie trochę zostawia, ale też bardziej losowo. I na tej części chropowatej również trochę zostawia, ale muszę wtłaczać ten barwnik dosyć mocno w ten papier. Widzisz to po pędzlu, że dosyć mocno go rozpłaszczam, żeby coś tam zostało. Teraz skrobia ziemniaczana z wodą. No i tutaj nic nie zostaje. Mimo że próbuję wtłoczyć to na tej gładkiej powierzchni, niestety koloru żadnego nie ma. Może minimalnie. Teraz na chropowatej części, no troszeczkę więcej, tam gdzie jest bardzo wilgotny ten barwnik, ta skrobia, to coś tam troszeczkę zostało, ale też bardzo losowo, w niewybranym przeze mnie miejscu, czyli nie maluję tak bardzo dokładnie. A teraz pokażę Ci, jak to działa z barwnikiem pudrowym, takim oryginalnym. Nabieram sobie trochę barwnika i ten barwnik pięknie maluje papier.
Maluję dokładnie tam, gdzie przeciągam sobie pędzlem. Teraz część chropowata, też pięknie maluję. Teraz możesz sobie porównać te barwniki, w jaki sposób pomalowały papier, zarówno na części gładkiej, jak i na chropowatej. Teraz barwniki przetestujemy na kawałku masy cukrowej i zobaczymy, jak na niej będzie działać. Skrobia kukurydziana z wódką. I tutaj co nieco łapię tego koloru. Teraz skrobia kukurydziana z wodą. Całkiem fajny kolor. Skrobia ziemniaczana z wodą. No i tutaj niestety niewiele łapię. Ten kolor jest najdelikatniejszy. No i teraz barwnik oryginalny. I tutaj widzisz, że ten kolor łapie bardzo ładnie pokrywa. Teraz będziemy testować na papierze waflowym już dosuszone barwniki, czyli takie, które sobie troszeczkę odstały i sprawdzamy sobie na gładkiej części papieru. I ten wysuszony już taki barwnik, który nie ma w sobie wilgoci, praktycznie nic nie łapie. Teraz strona chropowata. Też prawie nic nie widać. Teraz skrobia kukurydziana z wodą. Też nic się nie dzieje, nie ma w ogóle żadnego koloru. No i strona chropowata. Ewidentnie widać, że jak nie ma wilgoci, no to po prostu ten barwnik nie maluje. Teraz skrobia ziemniaczana z wodą. Tego koloru również tutaj nie widać. I teraz sprawdzam na chropowatej części. I również nie widać żadnego efektu. No i teraz barwnik oryginalny, gładka część i chropowata część papieru. Teraz ten sam test przeprowadzimy sobie na masie cukrowej i tutaj skrobia kukurydziana z wódką. Minimalnie ten kolor łapie, coś tutaj widać. Skrobia z wodą i również troszkę łapie, nie jakoś bardzo, ale ten kolor jednak widać. Teraz skrobia ziemniaczana z wodą, no i tutaj żadnego efektu nie ma. Spróbuję jeszcze raz, nic. No i barwnik pudrowy, oryginalny i ten kolor tutaj łapie świetnie. Dla rzetelności cały ten proces przeprowadziłam kilkukrotnie, testując różne składniki i różne techniki wykonania, dlatego że w internecie pojawiają się różne opcje i chciałam sprawdzić wszystkie. Te, które macie pokazane w filmiku, to są takie najczęściej spotykane. I teraz na tablicy widzicie, że użyłam różnych składników do przygotowania tych naszych barwników pudrowych. Używałam różnych barwników, używałam różnej skrobi, bo zarówno kukurydzianej, jak i skrobi ziemniaczanej. Używałam do rozpuszczenia, rozprowadzenia tej skrobi zarówno wody, jak i alkoholu. Miałam też różne techniki suszenia, dlatego że w internecie pojawiają się różne techniki. Niektóre mówią o tym, żeby suszyć w piekarniku, inne mówią o tym, żeby robić to na wolnym powietrzu, więc sprawdziłam zarówno jedno, jak i drugie. I teraz słuchajcie, ja te wszystkie procesy nagrywałam, teraz widzicie takie przebitki z tego, natomiast ten nasz film trwałby spokojnie 2,5–3 godziny, gdybym miała pokazać każdy z tych sposobów, więc wybrałam te 3 takie najbardziej popularne, najczęściej się pojawiające, natomiast pozostałe przetestowałam, no i mam nadzieję, że uwierzycie mi na słowo, ale żaden z nich nie zadziałał tak, jak prawdziwy barwnik pudrowy. Podsumowując, zobaczyliście, jak to działa i mam nadzieję, że zaoszczędziłam Wam trochę pieniędzy i czasu. Oryginalne barwniki pudrowe są zdecydowanie bardziej wydajne, zdecydowanie bardziej efektywne i jak dla mnie bardziej racjonalne jest nie wykonywanie tego samodzielnie w domu, tylko kupienie takiego barwnika. Może też tak być, że komuś z Was udało się taki barwnik pudrowy wykonać i ma porównanie do takiego barwnika prawdziwego, więc jeśli ktoś z Was takie coś wykonał i mu się udało, to koniecznie dajcie znać, napiszcie w komentarzu, przekażcie mi, jaki sposób
był użyty, to ja na pewno to przetestuję. Natomiast wszystkie te, które zdarzyło mi się znaleźć gdzieś w internecie i które też z Magdą gdzieś tam wyszukałyśmy, no to te wszystkie sposoby niestety działają bardzo, bardzo słabo. Bardzo dziękuję Wam za oglądnięcie tego odcinka. Mam nadzieję, że pewne wątpliwości zostały rozwiane i teraz już wiecie i będziecie mogli świadomie podjąć decyzję, czy faktycznie wykonać sobie samodzielnie ten barwnik, czy kupić go w sklepie. Do zobaczenia w następnym odcinku.